Assalamu alaikum. M baadiŋ, Justice for Yankuba Darboe. Assalamu alaikum, m baadiŋ United Democratic Party diŋolu. Assalamu alaikum, Gambia diŋolu. M be moolu bee kontoŋ na, m be moolu bee joyi la, m be a fo la ali ye ali wulaara, moo wo moo i be dulaa wo dulaa to, i be duniyaa fannaa wo fannaa la, m be ali kontoŋ na kontondiri senuŋo la, misilimoolu la kontondiroo, moo kendoolu la kontondiroo, meŋ keta assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Niŋ wo bota jee, m be audio lamoyi kaŋ, audio meŋ bota soli kenseŋo bulu, ko soli kenseŋo le mu, soli nafantaŋo le mu, soli kuma kenseŋ foolaa le mu, soli kaatibaloo le mu, meŋ keta Kiyambateelinkoolu la Fabu Sane ti, ko ate ye United Democratic diŋolu challenge le nuŋ ka a fo ko United Democratic Party, wo le ye Adama Barrow jamfaa, ate ye UDP nkoolu challenge wo la le, ko a niŋ i ye beŋ Gambia la television to, ye wo kacaa, mennu be a bulu, a se wo fo moolu ye, mennu fanaŋ be moolu bulu, i se wo fo moolu ye. N ko a la fo julafaari soloo le mu, a ka a faŋo kumandi meŋ na. A la fo a ye demboo ke kendoo kambi ko a pareeta. I niŋ a be duniyaa television wo television, i laata a la, i niŋ a ye beŋ jee, ali ye a bondi ɲoo to, a ye seneyaa, seneyaa meŋ ye a loŋ ko hani fiŋo te tu la jee. Fabu, ite mu kuma kenseŋ foolaa le ti. Fabu, i daa buka tooɲaa fo. Fabu, ite mu jamfaa moo le ti. Fabu, ite mu filibantewo le ti. I be filiriŋ ne. N se ɲiŋ fo noo ɲiŋ audio to jaŋ. Gambia bee ye a moyi ko Fabu, i be kuma kenseŋ fo le la. Because ite fee ko i ye feŋ ne loŋ. I fee ko i ye feŋ ne loŋ. I fee ko i ye feŋ ne noo, a ye a tara i maŋ feŋ noo, i maŋ feŋ loŋ. Niŋ i ye feŋ loŋ, i ka diyaamu ɲaameŋ, Fabu, i te diyaamu la wo ɲaama. Bari m be meŋ fo i ye wo le ɲiŋ ti, I am out to challenge you. Baawo i ye wo le fo, i ko niŋ moo wo moo le haaɲita United Democratic Party, ye i challenge. Fabu, nte niŋ i ye ɲoo maa dulaa jamaa le to, i bota Kiang West le, m bota Kiang West le. I be NPP, m be United Democratic Party. Niŋ a ye a tara ko i laata ko, ite le ye kuma kesoolu soto, kumoolu neediŋo be ite le bulu, paa bi nte, a too Fabu Sane, m pareeta ŋa i challenge. I lafita taa la duniyaa daa wo daa to, ŋa taa jee ŋa sii, ŋa a fo a ye seneyaa meŋ koyita Gambiyankoolu la. Fabu, atolu be muŋ ne fo noo la Gambiya diŋolu ye? Adama Barrow le loota Sukuta. A ye a fo, a ye daliiloolu fo mennu koyita set, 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 ko ate le ye United Democratic Party jamfaa. Ate le ye a fo ko 2017, ntolu ŋa karitewo dii Adama la 2016, ŋa a ke president ti December 2017. Sidi Njai ye Fabakary Tombong Jatta samba a la ofisoo kono, ka a fo a ye ko UDP nkoolu be i la mansakundaa kono. Fabu, ali naafikiyaa bula. Adama le ye ɲiŋ fo, m maŋ kodi dii Adama la, m maŋ lii dii Adama la, m maŋ feŋ dii Adama la. Bari Adama le loota duniyaa Rahmaanoo teema Gambia bee kono, a ko ate le ye United Democratic Party jamfaa. Saayiŋ atolu be muŋ ne wuliyaa kuma fo la moolu ye, moolu ɲanta ka laa meŋ na, Fabu? Atolu be muŋ ne naafikiyaa diyaamu ke la moolu ye? Wo dammaa dammaa le ite la debate ɲiŋ neutralize. Your call for that debate is baseless and it's just foolish of you to call for that debate after Adama Barrow making that clear call that he betrayed the cause that he and the United Democratic Party embarked on to fight. Ite se muŋ ne fo noo Gambia diŋolu ye koteke? Niŋ ite ka malu, i mu moo ti meŋ ye respectoo soto, ite mu moo ti meŋ ye i faŋ kalamuta, Fabu, ite ɲanta ka i daa biti politikoo kono le, luŋo meŋ na Adama Barrow ye wo fo ɲiŋ bankoo kaŋ. Bari ali maŋ respect soto, ali maŋ horoma soto, ali maŋ buuɲaa soto, ali maŋ ali faŋolu kalaŋo loŋ, because alitolu la natoo mu meŋ ti, ali lafita meŋ na doroŋ, wo le ɲiŋ duniyaa palaasoo ti aniŋ ɲiŋ duniyaa too. Ɲiŋ ne ye ali suula, ɲiŋ ne ye ali hati, Gambia maŋ ali hati. Kabiriŋ ali be struggle kono nuŋ, ali ye feŋ wo feŋ ke wo struggle kono nuŋ, ali ye a ke too le kamma, ali ye a ke palaasoo le kamma. Bii wo le koyita ko ali ye a ke ɲiŋ ne kamma, Fabu. Remember, i ko i mu meŋ na generaloo ti, wo loota Sukuta, a ko 2017 neŋ Fabakary Tombong Jatta ko a ye ko Ousainou Darboe niŋ a la moolu be i la mansakundaa kono. Saayiŋ ite be muŋ ne debate ke la? What kind of debate are you going to do with people? Niŋ a ye a tara ite sondomoo ye i fatoo faa le, Fabu. Ite ka taa debate ɲumaa le la koteke? I niŋ moolu ka taa muŋ ne debate? Ite la master, your principal, stood in the public and declared ko he betrayed the trust of the United Democratic Party on a broad daylight. If you are sensible, your brain works for you, why should you call for a debate? Bari maloo te i la, i be debate kumandi la le. Wo le ye a tinna ite, i be keebaalu mennu target kaŋ, ko wolu le be i challenge la for you to go and speak with them, i ye i daa walawala, wolu te i danku la. Dindiŋ mereŋo, i si meŋ wuluu noo, wo le be i challenge kaŋ, Fabu, niŋ i mu kewo ti, i laata i la londoo la, i laata i la kalamutaroo la, i laata i faŋo la, finti i ye n challenge. Pa Fabu Sane. Challenge me. Atolu maŋ ke feŋ ti, ali te ke noo la feŋ ti. Wo le ye a tinna ali kilondiŋmaa ka taama ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Ali darija dooyaariŋolu ka taama ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Ɲaa le be ali la. Ali moolu dahandi, ali moolu dahandi kuma kenseŋ foo la niŋ kuma fuuriŋ foo la. No wonder you people are betrayers. Wo le ye a tinna Adama Barrow niŋ a la mansakundaa pareeta, i ye ali betray, i ye ali bondi ɲiŋ bankoolu kaŋ, i taata ali siindi banta. Sidi Njie is controlling this government. Sidi Njie decides what happen in NPP and what does not happen in NPP. Sidi Njie is the master of the narratives. Ali moo fuuriŋ daaji kontaŋolu, horomantaŋolu, filibanteelu, i ye ali bee fayi ɲiŋ bankoo ye banta la, nafaa te ali la, jiki te ali la kuwo to, feŋ te ali la kuwo to NPP. Ali maŋ baraka soto koteke ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Ɲiŋ ne mu ali keeriŋ ali la waayi. Ali moolu dahandi. Atolu maŋ ke feŋ ti, ɲiŋ keebaa le ye alitolu muta ali ke feŋ ti. Baraka te ali la, ɲiŋ keebaa le ye ali muta ali barakandi. Ali maŋ horoma soto, ɲiŋ keebaa le ye wo horomandiŋo meŋ be ali kono, ɲiŋ keebaa le ye wo dundi ali kono. Alitolu ko ali maŋ kele ɲoo soto, ali maŋ kuma jawu ɲoo soto, ali maŋ kuma fuuriŋ fo ɲoo soto, fo niŋ a maŋ ke wo keebaa ti. Waayi ali bee be tiɲaa la ɲiŋ bankoo kaŋ kiliŋ kiliŋ, moo te tu la jee, hani moo kiliŋ te spare la. Ali bee be tiɲaa la ɲiŋ bankoo kaŋ kiliŋ kiliŋ, moo kiliŋ te spare la. Because Alhaji Ousainou maŋ wo turoo fii ɲiŋ bankoo kaŋ. Alhaji Ousainou ye turu kendoo le fii ɲiŋ bankoo kaŋ. Alhaji Ousainou ye dookuu kendoo le ke ɲiŋ bankoo kaŋ. Alitolu le mu Alhaji Ousainou la jaloo ti ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Alitolu le ka Alhaji Ousainou too wuri ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Bii, because ali be suulariŋ palaasoo le la. Because bii ali be suulariŋ kodoo le la. Bii ali be suulariŋ palaasoo le la. Bii ali be suulariŋ musu ɲimmaalu le la. Wo le ye a tinna ali ka Alhaji Ousainou le jamfaa. Ali maŋ daŋ jamfaa la, ali ka loo, ali ka kuma fuuriŋo fo a ma ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. But karma will come for all of you. Karma will come for all of you. You bunch of betrayers. You people are non-entities. Because if you are not a non-entity, you should know ko the betrayal comes from Adama. I ɲinata le luŋo meŋ na Adama ka loo nuŋ ka a fo Gambia diŋolu ye ko niŋ moo wo moo ko i be UDP la ɲaatonkayaa ɲini la, i be ke la rebeloo le ti. I ɲinata wo la le baŋ? Who was Adama to stood in public and declare himself the owner of the United Democratic Party or the leader of the United Democratic Party then? You could be a flag bearer, but the party have a leadership. Atolu maŋ feŋ soto, ali be meŋ fo la Gambia diŋolu ye. Ali ka sii, ali ka taa loo, because ali daalu le be diyaariŋ, because naafuloo le be ali daalu kono, because presidentoo ye privileges le dii ali la, wo le ye a tinna i ye wo privileges bee buusi ali la, ali maŋ sembe soto, nafaa te ali la, ali dooyaariŋolu be ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Mennu ye a loŋ ko ali fee ko nunto ali niŋ wolu le be keloo la, i naata i be siiriŋ ali kuŋo kaŋ, i be ali mara la hani bii. Hammentannu, moo fuuriŋolu, kenseŋolu, moo nafantaŋolu. Ŋa a loŋ ko, ŋa ɲiŋ loŋ ko i be Gambia bankoo kaŋ jaŋ ne. Nte Dembo Kambi be Gambia, Dembo Kekendo Kambi be Gambia jaŋ ne. Niŋ i maŋ laa wo la, finti, i ye n challenge at any television station. I ye meŋ fo ŋa taa ŋa a ke. Baawo nte la dookuwo n ɲanta meŋ ke la. Nte niŋ ite ɲanta taa la debate meŋ na, Adama ye wo debate ɲiŋ clearandi le already for me. Adama ye nte la keloo sooneyandi n bulu le. Baawo wo record be laariŋ ɲiŋ bankoo le kaŋ. Ŋa a loŋ ko n bi taa media house meŋ to, wo media house is still having the footage of Adama la Sukuta meetingo. Niŋ ite ka malu, you wouldn't even repeat that word. Niŋ a ye a tara ko, i ka a la meŋ fo, Max Jones, a ye wo video meŋ bondi, wo be a bulu le saayiŋ. Niŋ nte mu wo ti, you should go and bend down to Max Jones. I ye ɲooyaa, i ye kumbaliŋ fuloo ke, i ye a fo a ye Dukare ɲiŋ video bondi. Ɲiŋ video maabo, n maŋ lafi ɲiŋ video ye finti koteke. Baawo ŋa feŋ wo feŋ fo nuŋ ɲiŋ video to, Adama Barrow ye n wuliyandi ɲiŋ bankoo kaŋ ne jaŋ ko, wo nene maŋ soto. Bari i te a ke la because you don't have any integrity. Ali maŋ dignity soto. You people are shameless people. Wo le mu ali la problemoo ti. But n be meŋ fo la, wo le ɲiŋ ti ko, I'm challenging you. I am challenging you with any platform of your choice. Call me there and you'll have a debate with me. Yes. Call me onto any platform in this country of your choice. I will meet you there and we will have the debate. N be moolu bee tentu la, n be i jayi la, niŋ a ye a tara diyaamoolu semboo warata, diyaamoolu kuliyaata, n be hakkoolu daani la, aniŋ ali baadimmaa lem Dembo K Kendo Kambi, Brikama. Ali abaraka baake.